Kapule puthi kam kot tang haki sau kun ro jagi kamra kelas henrei ki khena kin hapru ban yo ya kalat ban pen I ya ki sap ki phong haki wei ru ki benta kum ki sports nalor ki wei currently upper and primary secondary school kam de lower primary school haka khat sautri urisa araja arpusau kum shibenta ka jingrakhe ka jingdap sunpost nam lani ka golden jubilee jongka school kalapan long ya ka school week araja arpusau Hakadi kesengi lawan bani simbenta rau chairman kesur upat bah nyutram uba rusting well thaba kumukong san haringkat kajia donlang unohikai berim ketika skul uba W khar kumusembut kong san u principal ke skul uba SS thaba ki nohikai ki kena pulie nolor kiwei Hakani kesengi la pelaj pat ba ek souvenir lani ka kot ka batai bania halor ka jing yat lenti bat ka jing long jing man jong ka skul ka bala ai kerteng ka thop sa kan mau ya ka jing dap sun post nam ka skul nalor ban samru ya ki khusnam shaki khana ki ba job ha ki jing ele kai ba pher Haba ajing kran hakani kesengi uba rusting well ulaong ka long ka basang sot ban yo I babun ki bri ki basong basa haki than nong kandong kim yo satyai ya ki skul ki bapaka na ka sarkar ban yo ek jingnang jing start da ka babu jing kli ya ki nongelam ki babat yo lakam sensyar syai kata ka mission ka baki don haba ya dei bat ban sandur ya ki islam ajing hikai Nalor kata ulo kenturu ikinong penyat skul bagi dei ban trai borba ban kentiu ya ki khana puli jong kani ka skul Kamram jung sekar kalang pada ban kami ibnya bakamno an penbiang hakabedai bat kapule putih anai nujo area kastet kajengi bakari India wanra tangi kajeng nujo area kastet kajengi hapo kinot hapo north eastern hapo north east kai kajengi apa kajelame khalia jengi kadon ya kajeng kabakrau Hakai record kabang siam hak beri drop out school. Hak ni kesenam kabadang sudah ngiyoi bakidon kemba arhuai persen. Ki badai ki drop out school kemudian ki bala pep school no. Ki kena kelas 9 ke kelas 10. Bila lebih kanya kecingkan kabami ki lak ki kena ki pep school. Bat habai nujur hapo kajingkan jaka notice Kajelame khalia kawan banukong tu aka jing pep school jiki kena hakani kesenam ka balada bisemnya ka jing kain jing don jong kaliterasi rate ka jing nana justa ka ba kajela jingi ka don ya compare tang hapo nonis kami khalia akum bakalang menta ka don tang 90% ka jing kain jong ka literacy rate apa kejelam kalian ya compare pat kami seram kadang kendai 2% apa kami kejingkeli balai baka jela kajengi ka hiar hadu kan ni hatung imdon mo ya commission negara ban sandur ya ka slam jingnang ban a jingnang jista ya ka wei pa ka wei ka snong ban ko bigota ka jing sisa kalong Sisian banginang duna ki padang basta sisian banginang duna ki education tikna baka yo akot ka her asuk mentangi o serum seneng hakabede baka kamai gaji hakede baka yo akot nregi tikna namar baka education kampat semua suthi hapo ka jala ka jemi kombalong ki wei jala hapo nolis dang man hakani ki banai lodap Ngiyo baruan yung kejak sita kejaka bordar banyak pli ke skul satai anda habangila poi ha tu kejaka ni siam baka tu ke skul ke bala pelong hantu kade bala saing tang ki balang amdan skul sarkar ke wairo aka tu kejaka anda habangi keli ke tu ke skul ka kot adu ke kelas rayu kia tu baka tu ke skul bala saing lagi kan hunniam ka kot tang adu kelas 5 Hadin kata ngapu jikeli ngoma hadin kelas 5 fil skor sei kya amdan skor su ngitre lang khano kamamut kakelar bon sa kajing songkha khana namar bakimyo le skor su hai commission jo kasaka long ai ka pang isang sak baki breu ki jingi ki ba song sikitan nong kandong siki bordar baki wei ki jaka Kimyo ya ka school ka bapura ban aji nang jista
daka sorka ladap hini nujor kembakalang menta kinom hikai ni ki yami isa surok banyak hi enak banta ka jingyo ka jongki hakabida ka jingsi utulop ka jongki anda habang persangban pe ngalap babo Meghalaya kidang siu dakataka 5 commission kat babo Mizoram lasiu daka 7 commission kajingkali kami syai commission kabaki nongelam kijangi kibabat yulakam sensar kidon banjuba hakabai dai ban sandur ya kaslam a jikai ya kaskun ya kaslam a jingnang jingsta ngalawa di kajingtip kebabian bat katakalong ubasan kong ya kani kaskun idai ba presan taba bat kani kaskun kaladap san pusnam kenti akan dikatayo dua minta hakabang itip makin sapan kot ya kani kajing rakhe kani ka golden jubilee kajonghi hakarho santoy umma khanda kan mau ya unong sang jong kani kasku unong sang jong kani kasku ingai udon kajing i jenga bar udon kajing i jenga san pusnam mensua usai ngai kani kasku sehingga hakata kapor ladangam bakla waktu kasurok 4 lapoi sekali kajakan bubunang ni kaya ada kejat bataka kalikula banpoi seru sesoyong kasurok kadang wantan kumbakat tukan senam mensua ngasutu nomor kata apa uni bak present apa ubulong nongseng kali skul udon ya kajingi ijngai baka jingi ijngai su balong ba ulatang ya ka syarat haka ding penyeng syarat nakabanta pan sandur ya ka lawai joki kuon kiti kijongpi jongkane ke senong bakatan berwan bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya